Non c'è l'artista in compresa Ma è molto... E chi ha mi ha calmato, che stavo giunto affrontato Come ti fa' a comprimere un uoco? Che cosa? Vado a far fermare un uoco, che se vuoi questa compressione Ma che compressione, compressione, dicevo che io non sono capita Eh, bambuomo, manco marito e mamma capisci quanti parli Non mi faccio tanto, mi faccio tanto, mi faccio tanto a quella Io so fare tante cose, ma ognuno fa solo chiacchiere Chiacchiere qua, chiacchiere là, chiacchiere su, chiacchiere su Vado a farlo, vado a vado, nessuno comprende le mie doti Io sono un'artista sensibile, completa, so fare di tutto Cattare, ballare, recitare, io sono la super E la sora so che siete un sorbetto Io sono un sorbetto Io non so che voi siete solidani nel mio calvario architipo Bambuomo, Bambuomo, Bambuomo Bambuomo, Bambuomo La caffè è cominciata? Oh, donatelo, un caffè sta qua! Oh, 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 caffè sta qua! Sì, sì, sì! E sta facendo un caffè da noi? Sì, sì! Oh, oh, donatelo, un caffè sta qua! Che cosa? Oh, caffè sta qua! E sta a prendere un'ora! Guardi una con caraglia, sicuro quando cammino! Oh, oh, oh! E vedi un mini non parla tu! E vedi un di avè! A vè, a vè! Ave Maria, e che va da da! C'è oggi peggare l'auna? E ci puce faccio un'avista! C'è oggi peggare l'auna? C'è oggi! Cos'è si non è ancora? Ma, ma spettanova suplicio? Non, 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 non! Oh, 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 vici, stai qua! Oh, vici, stai qua! E' lo scasso o no? Oh, vedi che scassarocchi, tre, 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 tre! Ah, ma è Patrizzi che le cosa fa funzionare! No, è Pilumena! Ti chiamano Pilumena, tu? E' Luizzi che le cosa fa una cosa, no! Ma è Patrizzi che le cosa fa funzionare! No, è Pilumena! No, è Pilumena! Ti chiamano Pilumena, tu? E' Luizzi che le cosa fa una cosa, no! Sì, io non lo so! Già, tonti, papà, già! Fammi un po' compagnia, stiamo ascoltando che torna il danno che chiudo aprile nel patino, vediamo bene! Eh, voi siete stata una madre per lui, Dona Mettina! Io ho scontato con una mamma, di te li hanno uguali a vestiti che siete prati e ora ho scontato all'amore per un libro e tutto sconcato, la capa a scontere! Eh, lavateva in legno! Eh, lo aveva dovuto ritrovarlo con me, no? Ora c'era tutto buono, no? Buonasera donna Vicenza